Edún lot faiyé, itattú fusár ki hár, hodin beggún añára beggúnor. Eén hoilé mottor faiyé dé ezzonottún. Beggúnoré asami banai dettar nam dóri diba. Beggúnoré sorkare dóri ziyól mari diba. E musolmanor juwan ól, ekzone hárami sis hamaiba. Guccí thiyaré zodi bebohár gorá báiye dóile, guccí thiyar feçor mazé hárami sis golibo, hárami sis zar zar jisimor bútore dhúkibo, on beggúnottún jahannamot za foribo. Añárattú iman ana foijjé dé ki jahannamot zaibolla náki jonnotot zaibolla? Namazor dé jonnotot zaibolla. Añí edde ono zodi hárami sis bebohár gorí dóile, añí edde onottún jahannamot za foribo. Etolla poigambore formadde, "وثمنهن حرام." Iín gan besara kinar thiya iín beggín háram. Nasi thiya lonnan háram. Endilla gan fori thiya lonnan háram. Iín poigambore mana goijjé. Ebabe zodi soli dile musolman bái bondú ól, añí edde one duniyait de ahérator mazé dami boni faijjum. E musolman maiyafuain ól, maiyafuain zodi dami bonot dóile, dami bointo mone hoó dóile, maiyafuainottún duniyaittú jonnoti wala maiyafua boni zaito mone hoó dóile maiyafua, tuáñttú háramittú basa foribo de hon hor, maiyafuainottún fordar sáte sola foribo. Gan besara kina gona zendilla háram, maiyafuain beforda solonnan háram. Nomaz foronnan thaime thaime foroz, kintu maiyafuainottún forda goronnan hár thaimor mazé foroz, zuún loi forda goitto hoiye. Baf loi mati faribo, bái loi mati faribo, zamai loi mati faribo, zamair baf loi mati faribo, zuún loi mati hoiye, 14 kisimor mainc loi mati fare, ar 14 kisimor mainc loi mati no fare. Iín beggín zani zani zodi amol gorí dile maiyafua, ar de onor maiyafua jonnotot zaite asan ói zaibo. E musolman bái bondú ól, murubbi keram ól, añár fuainde Kurani elóm fori no farer, añár fuainde hádisor elóm fori no farer, kiyólla hoi faro né? Gan bazana beci ónor harone añár fuaindottú Kurani elóm, hádisor elóm no goler. Camilar mazé beci dóra hái zargói, Malaysiar zominot zargói beci fuain, fañs jomat, háñt jomat, ancto jomat, tin jomat, dour goródde hábes fuain, fonná behóñgi ói de, iín beggín bad di, baf mare hoctho dibálla Malaysiar zominot zargói. Musolman bái bondú ól, duniyar mazé guná goitte goitte guná nuare fano giyé goi. Musolmanor fuainde háiye háiye gunar mazé, ikká zaliyó gan fúna zar, ukká zaliyó zar zar mobail saibo sók, muúntu gan aái zargói. Añí edde ono zodi gan bazana iín sai dile, añár kolofottún Kuran neli zaibo. Kuran no tákibo kolofot. Kiyá? Masir guná goré de tarár kolofor mazé Allar Kurane zaga no loibo. Kurane zaga loi no faribo. Kuran erite, buzái onoráre. Kuran dórite zendilla ozu lage, ki lage? Ozu lage. Ozu sára Kuran dóri fare na? Kuranore zendilla añí edde onottún azir uore matár uore raká fore, ozu sára Kuran Córif dóri no fare, ozur nái de obostár mazé iman hoó de yián, yá musolman bái bondú ól, añár kolofor mazé ettiyó Kuran erite guná sára zagar mazé Kuranore era foribo. Guná ola kolofor mazé Kuran gola dito saileyó, debalor mazé bol marile zendilla bek aiyé, añí edde onor kolofor bútore guná tákile, endilla bolor moto bek ai zaibo. Kuran no tákibo. Eéñte zubanor yad tákibo de. Age foijjíl de unutur fori faribo. Kintu kolofor mazé zaga no loibo. Etolla kolofor mazé zaga loibolla maiyafuaindottú fordar sáte sola foribo. Morotfuaindottú gan bazana wagera ziín Allah naraz óde ham asé, iínottún basa foribo. Yá beci fottí zagar mazé dekí, cúde sokka kélar de dehá za, cúde sokka, cúde sokka kélar de direct. Háire afsus. Nicá zendilla háram, endilla zuwa kéla yendilla háram, zuwa kéla. Nicá zendilla háram, endilla sairzon boiyóre zuwa kéladde, sókka kéladde, iín ó háram. Allar foigambore formar, Abu Dawud Córifor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لعب بالنرد, nordun hoóde zuwa kélare, sókka kélare, فقد عصى الله ورسوله. Ze honíkiyaye mobailot otóba sair kúttor meçir mazé zuwa kélaibó, sókka kélaibó, manúic íbaye Allah de Allah Rosulor naformani goijjé. Ar uggwá hádisor mazé formar, Muslim Córifor mazé asé, من لعب بالنردشير فكأنما ذبح يده. Allar foigambore formadde, ze honíkiya sókka kélaibó, zuwa kélaibó, hoóde manúic íbar át hondilla óibo hoói faróne, بلحم خنزير, hoóde manúic íbar ze honíkiya sókka kélaibó, manúic íbar háttán bóle cúoror rokto loi makiyóre, cúoror rokto ín átor mazé bazilé zendilla nafak óibo, ودمه, foigambore formadde, hátor mazé cúoror rokto loile, gusto loile zendilla hát nafak óibo. Allar foigambore formadde, zuwa kéladde manúic únor hát théng endilla nafak óibo. Duwanot kélaile duwan nafak ói zaibo, górot kélaile gór nafak ói zaibo. Zeçé kélaibo kélok, ín zaga ín beggín nafak ói zaibo. Ín loi zodi zaga ínoré zodi át ínoré aññí ar donottú zodi pak goittó mone hoó dóile, duniya guñçar faní beggín átot félailo, sabon di dholileyó honódin fak noóibo. Fak óito mone hoó dóile keén gorá foribó? يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Ó banda, guná goitté goitté háta fura giyé goi. Zodi aññí Allattú zodi toubaye nosuha goró dóile, gan bazanar guná, zuwa kélar guná, befordar guná, ín beggín añáttu touba goró dóile, aññí Allah beggín maf gorí diyum. Alhamdulillah. Ó imandar manúic ól, tuáñra aññí Húdattún toubaye nosuha goró. Toubaye nosuha goró dóile, Allah formadde, tuáñra goijjó de guná Allah pake maf gorí dibo. Alhamdulillah. Touba goillé ki maf gorí dibo de? Guná. Ei hísafe zuwa kélaile hát nafak, zuwa kélaile tebil nafak, zuwa kélaile mobail nafak, zuwa kélaile gór nafak, gór ín fak óite aññí ar donottún toubaye nosuha gorá foribó. Allar hañsé touba gorá foribó. Touba ká gorá forer? Allar foigambore formadde, يا أيها الناس توبوا إلى الله. Ó manúic ól, tuáñra Allar ikká ruju ó, Allar hañsé touba goró. فإني أتوب في كل يوم، أي يوم. Allar foigambore formadde, aññí fottí din Allar hañsé, Allar dorbaror mazé bel uçíbo de yían dóitole bel gole foijjonto fottí dinor mazé Allar hañsé aññí touba gorí de, أتوب 100 مرة. Fottí din 100 bar Allar hañsé añár nizor gunár maf sai. Kintu Allaye hoi felaiyé, awwal ahér foigamborottú honó guná no táibo. Guná sára. Allar foigamborottú guná no táiba diyó zodi fottí din 100 bar maf saá dóile, aññí edde ó maiyafua, ó morotfuaindor jamaat ól, aññí edde onottún hobar maf saá foribó? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hár somot mazé namaz foitto, namazor bade bade aññí edde one zodi Allar hañsé touba gorí dóile, zuwa kélar guná, beforda solli de guná, zedin guná asé, kobira guná, sogira guná, ekhlasoré touba gorí dóile, aññí edde onor zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Uggwá hádisor mazé hoilla asé, hoi faro né? Allar foigambor formadde, Añár ummotor bútore zodi honó manúic zomin furai guná goitté goitté asmanot baijjé goi, edin guná gorí félaiye, añár bondaye zodi ekkán cirik agoijja zodi añár loi mulakat óiye dé óile, mulakat ói faijje dé óile, Allah bóle zomin furaiya guná maf gorí dibo. Ki no tákile? Cirik no tákile. Ei hísabe tóile cirikottú basa foribó, goijjí dé guná inottú Allar hañsé touba sa foribó, Allar hañsé touba gorá foribó. Bout maincé touba gorí no zane, touba gorí dile, touba, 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 galor mazé suar mare dé. Ín niki touba? Bout maincé dekí. Ar bazo maincé hoó, "Uzur, imam sábor ekkán añár baf utor dun ógiyoi." Hoó dé, "Aijjó mati fare, añár bafor ekká touba gorá goi na." Uzur taráttu touba gorá no foribó. Bisárar mazé hoó dé, "Ó Allah, edin kene hoctó far, goijjí dé guná maf gorí diya, touba ógiyoi goi." Uzurottú gorá no foribó. Nizor touba nizottú gorá foribó. Touba galor mazé, maiyafuain dé beci galor suar mare, touba, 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 galor mazé suar mare dé. Galor mazé suar maille touba no óibo, keén óibo? Nizor gunáre samne rakí Allar hañsé eén hoó foribó, "Ó Allah, age no buzí guná, guná beggín samne aní, onor hañsé touba gorí dé, tui ekká añár toubare kobul gorí lo." Eén hoi Allar hañsé touba gorí dile, ze honó maiyafua morotfua touba goríbo, Allah bóle touba goijjé dé unor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. قل يا عبادي الذين أسرفوا. Allah formadde, ó poigambor Arobi, one hoói do, zedún maincé nizor nofsore tejawuz gorí félaiye, Allah formadde, tarare añár rahamotor naummaid noóito hoó, añár rahamot beci unca. لا تقنطوا من رحمة الله. Añár rahamotor naummaid noóito hoiyó, acá rakíto hoó. Kiyá? إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allar bonda zedin guná goríbo gorók, Allar hañsé touba goijjé dé óile, Allah bóle zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Zibonor guná maf gorí dibo. Ayat ibár cán nuzulor mazé formar, kissú manúic bóle Allar poigamboror hañsé notun notun iman aní baade, kiyé Isa dormo manito, kiyé Musa alaihissalam dormo manito, Yahud, Nasara, musolman ói, tará aiyé hoódde, "Allah, añár boyos ói giyé dé 60 bosór, 50 bosór, Allah añárar guná maf gorí no hoó zane." Eén hoó bóle tará zubanottú eén hoó hoói táke. Etor mazé ayat ibá nazil óiye, "Ó Muhammad Arobi, one hoói do, añár bonda zune onor uore iman ainné, añár rahamotottú naummaid noóito hoiyó, ze Moge ze Murunge kolima foribo, Murungor obostát, Mogor obostár mazé 60 bosór, 70 bosór hárai félai dile, kolima foribar sáte sáte Allah zibonor guná maf gorí dibo." Alhamdulillah. Kolima ibár ekka ekka dam asé né beci asé? لا إله إلا الله محمد رسول الله. Honó Murunga moribar dui din age e kolima ibá foijjé dé óile, Allah bóle kolima ibáre zoriya banai Murungar somosto guná maf gorí di félaibo. Kolima ibáre zoriya banai musolman óile Allah e Murunga ibáre musolman óiye dé e obostár mazé Allah pake jonnotot dibo. Allah formadde, añár rahamotottún tarare naummaid noóito hoiyó, acá goitto hoó. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allar kule gunáre touba goríle Allah pake maf goríbo. Alhamdulillah. إنه هو الغفور الرحيم. Allah beci maf goróinna. Boni Israil zomanat uggwá maincé 99 zon manúic kotol gorí félaiye. Há bazi, kotol gorí baade bura zettór mazé ki bol fottam ki, Allah, Allah Kuranor mazé huzur tará hoiyé dé fúinno, ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Ze manúic Ek musolman báiye ar uggwá musolman báire zani fúni kotol goríbo, kotol goijjé de íbattún abadul abad jahannam mazé zola foribó. Ibá bóle age tar monot fori fori táke. Eriyar boro uggwá muhaddes sábor hañsé giyé, "Uzur, añí 99 zon manúic kotol gorílam. Añí ehóno touba goríle Allah pake añár toubare kobul goríbo né?" Uzur ekká guccá óla mikká bóle. Hé? 99 zon manúic kotol gorí maf saité aiccó de né? Nogoríbo. Nogoríle to tuáñre mari di ekkán cót furai félai. Ehón dogan nena dibar kotol gorí ekkán cót furai félai. Uzurore kotol goijjé de maincé fara aga goro giyé, ar uggwár hañsé giyé, hóde añí age 99 zon goijjílam kotol, ehón 100 óiye, 100 manúic kotol gorí baade Allah pake añár toubare kobul goríbo né, touba gorí dóile, ibá hóde doáñre mari dibo ni, añí kiccú no hoiyóm, hóde añáttu baró dhoóñr uggwá uzur asé, kemp 11 zogwá dahái diyé. Manúic ibá bóle sinsi bára gorí, thomthom bára gorí touba goittó aiyér. Aite, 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 ó bazi, Baluháli thút golom golom ói fan bazar koros óire hoddúr ai. Eddurór mazé Azrailore hoódde, "Ó Izrail, añár bonda zibáye 100 manúic kotol gorí, touba goríballá, toubar niyote rasta ektiyar goijjé wa, touba goríballá, íbare ar duniyait no raikkóm, tuñí zaire garir uore íbar ruúgan horí felogói." Aiyóre théng gorí lamaiyé diya, eddurót íba mara giyé. Zettót mazé mara giyé, Allar bonda touba goríballá zadde wa eklasor niyote. Fírista bóle duitá aiccé. Jahannamor fulice hoódde ibáre, 100 manúic sai ek kotol goijjé, hátalla kasé di féla añáre. Jonnotor fulice hoódde, "Eto bonda ekká ditam no, aiyér de horé no zanos? Touba goittó aiyér de tuáñra ditam no." Barabari diyé mottor Jibril di félai. "Ó Jibril, zaire ekká faisala gorí do goi sai. Itará noóile hoijja di tará tará maramari di félaibo." En hoi Jibril alaihissalatu wassalam aiyóre faisala goijjé, "Ó jahannamor fulic ól, ó jonnotor fulic ól, tuáñra dhak mafo, át mafo, insi mafo, gos mafo, ibá góttu neeli touba goittó aiyér de wa, zaga yían ó mafo. Ar zaga hoddúr uzuror góror mazé foóñsibálla hoddúr zaga asé yían ó mafo. Touba goittó aiyér de yían zodi 1 hát ba 2 hát bicí ódde óile, e 2 hát bicí ódde óile jonnotor fíristai fai félaibo. Zodi ontú zodi uzuror góror mazé 2 hát bicí ódde óile, aiccé de yíanottú baró jahannamor fulice fai félaibo. Hát zikká bicí ói ítara fai félaibo." Mafite mafite mafer mafer Allah Robbul Izzote bóle dhak mafar zeto to añçi aiccé de yían bicí gorí diye. Alhamdulillah, dui dhak bóle bicí ói. Ela tuáñra goró faisala. Haráre diya foribó, oçá hottú dui dhak hom óiye. Ítarar nam mokandar gul hoto mone accíl de, icca de gucá mani bóle jahannamot nito mone accíl de, yá to hoto hará no faillám. Faisala gorí diyé de jonnotor, endilla jonnotor fíristaye Allar bonda touba goittó giyé de wa. Íba bákot fori giyé de jonnotor fíristar hátor mazé. Allah formadde, "Ó fírista ól, íba touba goittó aiyér de wa hámaka touba goríto, hámaka goríto. Kintu íbar zettót mazé eklasor sáte bair óiye, íbar zedún kotol goijjé de wa 100 kotol goillé yó, íbar guná beggín maf gorí di, Allah pake añí añár bonda íbare jonnotor faisala gorílam." Alhamdulillah. توبوا إلى الله توبة نصوحا. Ó bonda, e maiyafua, morotfua, Allar hañsé fottí din touba gorá óito fare, hon thaim mazé mara zagói hoi no fari. Ó bazi, manúic gofore gofore en tullur gorí fori mori zargói de bout manúic asé. Ehón gofi mosídottú giyé, górot zai no tole, ehón mora hóbor aiccé, en manúic ó asé. Hotór mazé añár háyator rosí hári zagói hoi no fari. Etolla Allar hañsé foittó nomazor bade bade añí edde onottún Allar hañsé touba gorá foribó. Touba gorí dile, toi Allah pake añí edde onor guná maf gorí dibo. E musolman bái bondú ól, etolla Allah formadde, tuáñra touba goró, toubaye nosuha, toubaye nosuha haré hoó, toubaye nosuha hoó de ó toubare, en babe touba goron, ze touba gorí guná age goittá de íkka diyan de no don, yíanore hoó de toubaye nosuha, diyan no don. Ayat ibár matahát arekkán hotá ainní. Boni Israil zomanot duwá bondú. Uggúa bondú bicí ebadot goré, areggúa no goré. Ebbar dawot der, duibar dawot der, tinbar dawot der. Ibá bóle bicí guccá ola. Bout manúic eçé nái, alhamdulillah, zaga inát nái falla. Tin cilla sair mac hári eilé mattor ibá uggúa moskan manúic ói zagói bade zagat. Uzuror rahácon no goré. Bout zagar mazé lot táki eçé no, tuáñra hoito saidde no. Bade zagatin. Añára ek zagar mazé uzur, nasta háite boiccí ni, eçé uggúa háfeze Kuran, bicí Kuran ainar moto saf. Beggúne añára nasta gorír. Baade íba Yasin sura forer nasta de fán. Ar uggúa yíantu tobligor sáñti uggúa aiccé, íba nasta gorér. Íbare hoódde, "Hé, ettór tor gorí ká Kuran Córif forer?" Íbaye hoódde. Tobligor sáñti íbaye hoódde, "Kuranore dhoóñr dhoóñr gorí Allah foitto hoiyé de na. Aññí dhoóñr dhoóñr gorí foriyum, tuáñra fúni, tuáñra sóab no faiba na?" Íbattú zoón uçí giyói, háfez sáheb, tui ká hoódde, tui ki sinós de, Kuranor uttor don sinós na? Eén hoó mottor, iyán mazé jubba óle hoódde saáya. Aññí hoódde tuáñrar moto, aññí hoói jubba ói engói dehái diyé. Hére afsus. Uzurore, háfeze Kuran íbare ki dehái de hoói fare na, hoódde jubba saá, aññí tonnán. Aññí tadar goi saidde íba tin cilla sáñti. Ar motta dhaki hoódde, "Abazi, tuñí hoiyé de yían gom ham no." Alem ókkolor zattú boddua foribó. Só lombor no, ancto lombor eçé tákileyó, ín neeli zaibo. Musolman bái bondú ól, só lombor ín hontú neille, só lombor íba somondor, alem no íba, alemun mani jannewala, ín beiman sagoror moto. Endilla alemore zodi honikka ginna no dóre saibo, manúic unor háyat homi zaibo, olfo somor mazé manúic unor sókot zuti zaibo. Ín buzíbolla hoiyé de, hono íbar bonnai goijjé de no. Bade zagar mazé en manúic ól asé. Íbaye dawot der. Ettór mazé dawot der. Hé! Ek mac diye, dui mac diye, en goitte tin macor mazé hoódde, "Allar kosóm, tui jonnotot no zabi ya." Toré hoódde Allah jonnotot no dibo. Guccá uçí giyé de. Dunú zon bóle eki háftar mazé mara giyé. Allah bóle dunú zon mazé ekké, tuáñra lager. E tin cillar sáñti zibáye añár bondare dóñk diyot, aññí maf no gorim hoiyóre, añáre kiyólla gorib banai félaic tui? Aññí to anytime Allar bonda touba goille toubar aññí kobul gorí di, ére bútore. Tui enka hoili, jahannamor fulic ólore hoódde, "Ó jahannamor fulic ól, íba ekkán hotá hoiyé de añár bondar dil naraz goijjé de, yíanor zoriya íbar zedin ebadot asé beggín cancel, íbare jahannamot di félo goi." Nauzubillah min zalik. Añár bonda íba zodi tin cilla no goilleyó, ek cilla no goilleyó, maze maze nomaz forito, nofol ebadot no goilleyó, íbare aññí rahám gorí, aññí Allar teén pawar asé, íbare rahám gorí, íbar cókka maze íbare jonnotor fáisala gorílam. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, honikar elóm loi, honikar kitab fora loi, Kuran fora loi, endilla cilla hára loi jonnotor maze no zaibo. Zare Allah rahám gore, íba jonnotot zaibo. Kintu Allah rahám gore fán duniyair maze ebadot gora foribo. Ebadot gorite elóm laibo, ebadot gorite nizor gór torok gori Allar rastat nela foribo. Só lombor, íba mutabek amol gora foribo, kerat cíka foribo, masala mosoila cíka foribo, ín mutabek amol gora dóile, olfo solfo amol goilleyó ín loi zodi Allar samne házir dóile, ínore saiyóre Allah pake rahám goribo. Toi Allah jonnotot dibo. Alhamdulillah. E zaga musolman bái bondú ól, gan bazana, nica hána, zuwa kéla, ín beggín gunar ham. Ín maf óibo de, añárar kurtar maze, longir maze sáta borile, ínottú, ínor dúibolla sabon mara fore. Ekbar no duibar, ekbar diye, duibar diye, tinbaror maze hoor yíanottú húcbu uçí zagói, sáta no aiyé. Yá yó ekbar touba goillám, duibar goillám, tinbar goillám, barbar goillám. Zeto touba goríba, eto añárar kolob yían ainar moto foriskar ói zaibo. Étolla musolman bái bondú ókkol, Allah tabaraka wa taala añára musolman zetún así beggúnoré Allar hókum, Rosulor torika mutabek soli faribólla Allah pak añára beggúnoré toufik enayet gorouk. Incállah no faribá ze gan bazana íinottú hefazot tákiba, ze honó zagat giyóre ítararé mana goríbolla cesta goríba. Incállah no faribá ze, hás gorí fui zomanar mazé zedún fuain borbad zargói de bazi, cúde gan fúni fúni borbad zargói de. Nomazottú dure, mosjidor iyót zaiyóre dhoóñr dhoóñr gorí awaz di gan fúner de. Koborstanor, koboror iyót boi boi gan fúner. Ére manúic hodún koboror mazé dofon di félai, ítattú mahásús uddán nái. Hare afsus, hondilla musolman ói giyé. Agor zomanar mazé, añára furanor zomanar mazé koborstane kengóri oñl daháliya, oñl ibá loi tóile 20 oñl sói félaitam hosto gorí. Oñl fosi zaibói de bóle. Yar fuainde koboror oñl dahá no, neçi táke de tol foijja koboror mazé no dhora de. Allahu Akbar. Keén zomana aigiyé deikkó na. Endilla zomanar mazé poigambore formadde, nas gana zettó sorosa beci óibo, manúic bandoror de cúor boni zaibo kiyamotor maçor mazé bout manúic. Ei hísafe Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnoré Allar hókum, Rosulor torika mutabek soli faribólla Allah pak añára beggúnoré toufik enayet gorouk. Musolman maa boin ókkol, Kuran Corifor uggwá ayat foijjí de, íbar mana gorí di. Añárar musolmanor maiyafua jonnotor mazé zaito mone hoódde óile Allar Kuranor mazé zedún ain banaiyé de maiyafuaindólla íin mutabek sola foribó. Allah Kuranor mazé formadde, ó maiyafuaindór jomaat ókkol, يا نساء النبي, ó nobir maiyafuain ókkol, en mani gaga añárar poigamboror maiyafuaindóre, zerfuaindóre añárar maa ókkolore hoiyé de no, ó poigamboror ummotor maiyafuain ókkol, لستن كأحد من النساء. Tuáñra oinno maiyafuaindór moto no, tuáñrattú forók ówa foribó. Mesal di buzái, Bangla cónna, Borma cónna, forók né? Forók. Yá yó añára musolmanor maiyafuaindóttun oinno maiyafuaindór, oinno dórmo manoiya maiyafuain loi añárar maiyafuain loi forók ói zagói foribó. إن اتقيتن, tuáñrar kolofot Allar boiçók dito mone hoódde óile, Allaré zaga dito mone hoódde óile, oinno dórmo mane de endilla maiyafuaindór moto musolman maiyafuaindóttun no sola foribó. Soler né yá? Neçottún sai sai bazu lor, tai hól lor, góñth lor, beggín lor. Háire, zamaiye ziín bazarottú aní de, íin no lo. Ze hoor findí de Allah naraz, poigambor naraz óibo, íin loi musolman maiyafuain zibon gorér. فلا تخضعن بالقول. Kamiyab óito mone hoódde óile oinno maiyafuaindór moto no solibá de hon hoór, awazoré bodda gorí gorí no maitto, otoba فلا تخضعن بالقول, micthi bacá di di endilla morotfuaindóttun gunár biyaram baré de, endilla awaz di di no maitto. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Endilla micthi bacá di di maitto de óile morotfua zibár loi matiba, íbar kolofor mazé muhabbotor biyaram baribo. Endilla maiyafuain biya gorán accíl de, enggán mati zane. En hoikkán íbattú muhabbot na biyaram baribo. Engorí ó maiyafua alga furuc loiyóre no maitto. Ei safúdur mati faribó falla, mati faribó de no. Ayat íbar matahate lekédde honó, aññí onorár imam sáfor górot giyí. Uzur asé né, imam sáf asé né, ekbar hoilam. Imam sáf asé né, duibar hoilam. Imam sáf górot asé né, tinbar hoilam. Tinbar mazé zodi aññí tinbar asé né hoi, zodi hoóidde óile, uzuror bibi aññí hoi faribá, uzur zibáre tuáñr íba nái, bazarot giyé. En hoi maiyafuainde góror bútottu dái juab di faribá. E hoót dibo de. Íba hoilla dibo de, nái. Bazarot giyé de ze. Engorí no hoibólla. Allah formadde, فلا تخضعن بالقول. Norom gorí bebohár no goijjó. Kiyá? فيطمع الذي في قلبه مرض. Tuáñr zamaire dhakite giyé de, tuáñr awaz fúnile zibáye dhaker, íbattú muhabbotor biyaram bari zaibo. Étalla Allah dahái dir hoilla hoibó, وقلن قولا معروفا. Dormiyani gorí bebohár goríba, dilo duk no fa fán, muhábbot no bare fán, mazkáne bebohár goríba, en gorí bebohár goró. Dilot hoctó no fa fán, muhábbot no bare fán, nái. Bazarot giyé, en hoilé honó duk lagibó né? En gorí bebohár goró, yáte endilla no. Nái ze one aái faribá, fandan hoó giyé na, tuáñr bái nuwá ki táibo né, boiyó giyé na. En hoi bout maiyafuain de. Biyaitor agor dil matibó na, añárar hóbor sóbor foicá loi giyé goi. Yá bóle biyai giyé, aijjó honó biyai dola goríbar honó hotábatta nái. Ere, e durot biyai eda ki óre? Biyai loitte e hotá no hoódde siyaró di. E siyaror mazé biyaire eçé bóa gorí bóa zaibo, se cúndor gorí dahá za fán gorí. En gorí ze maiyafua golfona goríbo, alga gorí matibo. E obostár mazé mara zadde óile maiyafua íbattún jahannamot za foribo. Allah areggúa ayator mazé, areggúa hádisor mazé foigambore formadde, ألا لا يبيتن امرأة ثيب. Allar foigambore formadde, saiyó, huciyar, biyata maiyafuainor góror mazé rait no háraiyó. Yá zodi zamai no tákile kúlla bóu asé né hoó zane? Ka, Saudi lage dekkána gorí, olfo gorí, fanir tire lagi yór zaiba de, aib no goríba. Yór zaiga za fan fora no mage, yór zaiga za Saudi lage de, Saudi fura zage de bóle. Zar góror mazé zamai no tákibo, Allar foigambore formadde, tar górot dahél no óiyo. Dahél no óibo tar góror mazé. Honnún dahél faribo? Íba zi mahorom, zuún niki bóle neká gorón nan bilkulliya háram, ítara zai faribo. Ar gún zai no faribo, yá endilla no. Bura ók, juan ók, zai zai raitor nici foijjonto gofiya zar goi de. Raitor nici foijjonto maiyafua morot, ze morottuwa ye baáre rait keçaibo, góror mazé aái nizor bibiye manúic íbare izzot no goríbo. Hontú aiyér etón bade giyór ni añáre hon kin kin gúca dibo ki íbare. Etón bade hontú aiyór. Allah Kuran mana goijjé de, raitiya Allah banai de raitore aram goríbolla. Foriyar góror mazé rait no háraiyó, górot zogói. Kuran mana gorí di. Etolla ó maiyafua, tuáñttú zodi mumena maiyafua boni jonnotot zaito mone hoódde óile Allar order mana foribo, ziyán mazé zeén gorí bebohár goitté hoiyé, e bafe bebohár gora foribo. Zamair leng gorí zeto matibo eto sóab óibo. Yián gorí zamair leng mate keén óiye de, guára kual tual gorí kuraire hotá hoó de. Illa maiyafuain de tuáñra inna saile keén de, buçur goi neilé duanor mazé saá háite boiye goi. Zamair loi zodi cúndor gorí zodi bála gorí matito, zamair ontoror bútore bouwe zaga faito, zamair ontoror bútore ze bibiye zaga faibo, uggúa mithai uddin zamaiye félai no faibo. Tore enke muhábbot lage mithai baiya, añáre dil de tola loi aiccí de, tui addók háni añáre addók de. Ke sóab, sóab, sóab. Allahu Akbar. Bout añára nas giya, giya mazé zai diya, dawotor mazé zai, bazo mot añára, speed wagera dedin zai hom mazé loi huzur, huzur nila loi zadde holla. Zeto loi zaibo eto muhábbot baribo. Zodi one zodi bare bare tiañ foicá loi one biriyani loi fulo hoódde óile, maiyafuare niricá faile, Allah pake kiyamotor maçor mazé dóribo. Kiyá? Zoujar hók asé tuáñr uore. Musolman bái bondú, maiyafuain ól, añí eddonottú zodi Hozorot Fatemar fuañti jonnotor mazé inu thaim beraito mone hoódde óile, maiyafuaindottún fordar sáñte sola foribo, zamair hókum mana foribo. Ei hísafe guná goijjé de uwa Allar hañsé bicí bicí touba gora foribo. Touba gorí dile goijjé de guná Allah pake maf gorí dibo. Allahu tabaraka wa taala añára zedún musolman balega maiya morot así, zedún waz nosihotor hotá funilam, Allah tabaraka wa taala beggúnore fordar maiyare fordar sáñte solibólla, zedún morotfuain ókkol así, añára balega morotfuain, beggúnore Allah naraz óde hamottú basi, Allah razi óde ham gorí faribólla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah, no faijjum de. وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، ó Allah, añára hodún siyakar gunagar. Rabbul Alamin, raitor nici foijjonto giyé goi Allah, onor Kuran de Rosulor hadis hoó cúnar fore, onor dorbaror mazé hát tuillí, tui añárar zibonor guná hátá maf gorí de Allah. Ó Allah, hát tuillé de ere bútore añárattú bana gunagar kiyóre no dekóm Allah. Añí eto boro mojlisor mazé gólé tor hás bonda nai né Allah, ibáre zoriya banai añára gunagaror guná hátá maf gorí de Allah. Ó Allah, e mojlisor mazé en en manúic ókkol táibo Allah. Bout kiyóttu bibinno dóronor biyaram asé de táibo Allah. Ar dhaktar hánar mazé zai sar, honó dhaktore biyaram dóri no farer de en manúic táibo. Ó Allah, rahámotor dhaktor di, Allah, tui añárar biyaramore cófa gorí de Allah. Ó Allah, hospitalor mazé bótti goijjé de beci manúic ókkol, biyaram loi hosto fadde, tarár biyaram cófa gorí de Allah. Ó Allah, beci maiyafuaindóre bacca ói no fari, hospitalor mazé bótti goijjé Allah, tarár musibotore asan gorí de Allah. گرچہ میں بدکار و نالائق ہوں اے شاہ جہاں، پر تیرے در کو بتا اب چھوڑ کر جاؤں کہاں۔ نہ عزت کی تمنا ہے، نہ دولت کی مجھے خواہش، تیرے در کا غلام اپنا بنا مجھ کو خدایا۔ یا الٰہی تو نے مجھ کو کس لیے پیدا کیا، نافرمانی کرتے کرتے زندگی برباد کیا۔ فقیروں کی طرح اللہ تیرے دربار میں آئے، رحمت کے بھکاری بن تیرے دربار میں آئے۔ Ó Allah, tui Rahman hísabe hát tuillé de Allah, rahám korom gorí añára beggúnor guná hátá maf gorí de Allah. Ó Allah, tui añárar ma bafor guná hátá maf gorí de Allah. Ó Allah, ze ma baf no óito duniyar mazé añárattú ana foitto Allah. Añí mojlisor mazé kiyóttu ma nai, kiyóttu baf nai. Ó Allah, Arkanor zobinor mazé nizor ma baf dunizon felai aiccé de beci manúic asé Allah. Cukkurbare nomaz fori, jumar nomaz fori, ma bafor koborot ziyarot goráite zaitam de Allah. Aijja 9 bosór foijjonto ziyarot nosib no ór Allah. Ó Allah, añárar ma bafor kobor azab maf gorí de Allah. Kobor loi jonnot loi sura gorí de Allah. Ó Allah, añárar dada dadi nana nanir guná hátá maf gorí de Allah. Allah, añárar fuañijja ókkolor guná hátá maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar ustad ókkolor guná hátá maf gorí de Allah. Ó Allah, tui añárar hóor guccí, Allah, sasar guccí, nanar guccír guná hátá maf gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, tui añárar fuañijja hayator sehétor mazé borkot de Allah. Añárar bou betir hayator sehétor mazé borkot de Allah. En femili ór táibo, kiyór bibittún Allah bosór thiañ biyaram loi hosto fadde en táibo Allah. Ar thiañ foicá nai de, ó Allah, dabai goríbolla. Tuáñr kudurotor fokkóttu ocúd gorí di, tamam biyaramor biyaram cófa gorí de Allah. Ó Allah, alem ulama ekram ókkolor somman barai de Allah. Ya Rabbal Alamin, ulama ekram ókkolor izzot somman barai de Allah. Ze alem no tákito, ó Allah, añára onora nomaz dua hone foraito Allah. Alem ókkolor musibotore cánti loi bodoli de Allah. Madrasare calu gorí de Allah. Hefzohánare calu gorí de Allah. Ó Allah, zedún Furkaniyar mazé fonná foradde imam hozrot ókkol asé, beggúnor hayator sehétor mazé borkot de Allah. Ya Rabbal Alamin, Arkanor zobinor mujahidinore kobul gorí lo Allah. Ó Allah, tará Arkanor zobinor mazé cítore cít no mani, murar mazé Lok fuk táke de zagar mazé, abbiccu táke de zagat bosobas gorédde. Allah, añárar mujahédor asmani bola, zomin bolattú hefazot goijjó Allah. Ó Allah, zetuwa dole, zetuwa fatiye Arkanor zominolla mehénnot goré, tará beggúnore afosor mazé bái bái banai de Allah. Arkanor zominolla hon kisimor fetrol Allah. Hon mazé gusól gorítam, hon mazé Allah, hon mosjidor kunor mazé Kuran Córif forítam, etekafot boitam Allah. Hon mazé tiyai tiyai fuañijjare golfana gorítam, beggín monot foré Allah. Á Rabbul Alamin, añárar Arkanor zominore ankorib thaimor bútore azad gorí de Allah. Á Rabbul Alamin, aijja añárattú dec tákite bóli gulamiyotor zibon gorá no foitto Allah. Foriyar decor mazé aiyóre mastorottún Allah maincór gorí sola forer. Alemottún maincór gorí sola forer. Gecor sula suraite gile lain dóra forer. Soil suraite gile lain dóra forer Allah. Á Rabbul Alamin, hoto bosór foijjonto lain dórar mazé lagibi de Allah. Añárar decánor mazé foóñsai de Allah. Á Allah Rabbul Alamin, zedún maiyafuain morotfuain Malaysiar zominot budor obostát zargói Allah, taráre monzile moksodor mazé foóñsai de Allah. Ar zedún fuaindóre kidnap gorí ar dóri dóri bondi gorí óre, maa babottú 1 lak tiya, 2 lak tiya gunari lor, tarár dilor mazé hedayot di. Zedún fuaindóre bondi gorí rakí, taráre hálasi formaiyó Allah. Ziyól hánore kodri zoldi hálasi gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin, e mahallar zedún balega maiya morot asé, beggúnore nomazi banai de Allah. Ó Allah, añára beggúnore Arkanor zominolla fikir goríbolla toufik de Allah. Ya Rabbal Alamin, Bangladecore malamal loi borpur gorí de Allah. Ó Allah, aijja army, BDR, RAB bahini, senabahini, zeto kisimor bahini asé, beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Aijja nizor maa bafor muk no sai, bou betir muk no sai, Rohingyar faradari goredde fulic ólore, army, BDR ókkolor guná hata maf gorí de Allah. Hás gorí siyasi sárote loi zedún musolmanor Allah muhajirin ókkolore musaada gore, nosrot gore, tará beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, sáhebe dawot Shobbir Ahmod báiyor tamam guná hata maf gorí de Allah. Ó Allah, Shobbir báiyor asmani bola, zomin bolattú hefazot goijjón Allah. Ya Rabbal Alamin, ducmon tákile dustó banai de Allah. Nizor muhabbotor abbajan duniyaittú giyé goi Allah. Á Rabbal Alamin, e mahfilor zoriya banai tair koborore jonnotor bagan banai de Allah. Ó Allah, muhabbotor mare zedún bái boin ókkol asé, Shobbir bái tará beggúnore kodordani goríbolla toufik de Allah. Nizor mar hédmot goríbolla kobul gorí lo Allah. Ó Allah, cóñore izzot gorí, rahám goríbolla, borore izzot goríbolla taráre toufik de Allah. Bái boin beggúnore ek bund ói táibolla kobul gorí lo Allah. Á Rabbal Alamin, Shobbir báir amodonir mazé borkot de Allah. Fuain cóinor hayator sehétor mazé borkot de Allah. Ya Rabbal Alamin, nizor Allah, Shobbir báir Allah, nizor bibittú hono ocúk tákile cófa gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, zedún báiyain boinain ól egana guccí bidecor mazé asé, beggúnore gari gúrani sirottú hefazot goijjó Allah. Ziyór mazé asé, yíantor maincóre nizor fuar moto kodordani goríbolla toufik de Allah. Ya Rabbal Alamin, e mahallar manúic beggúnore imam sábore kodordani goríbolla toufik de Allah. Ar Shobbir báittú ki ki moksod asé hoi no farom Allah. E mahfilor zoriya banai íbar baf óite loi dada dadi nana nani zedún koborot giyé goi tarár koborore jonnotor bagan banai de Allah. Ó Allah, íbar zedi moksod asé gaibittú furan gorí de Allah. Ahéri foriyad, añárar fokkóttu házar házar durud salam Muhammad sallallahu alaihi wasallam rouza ataharor mazé foóñsai de Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.